Next One Crown Tutorial. Kurang lebih seperti itu. Gunakan mangkok untuk membentuk lingkaran dari lem tembak. Ulangi terus sampai 5 layer, sehingga tebal seperti ini. Lalu lepaskan. Gambar pola crown di plastik mica. Emang sih agak nggak beraturan gini, jadi nggak perlu deg-degan kalau kamu nggak bisa gambar. Dioret-oret gini aja jadi kok. Penuhi juga ya bagian dalamnya, lalu polanya ditimpa lem. Ditimpa, diulangi terus atau di layer sampai 3 kali. Jadi hasilnya tebal seperti ini. Tinggal dilepas. Karena tebal, kalian nggak perlu khawatir jika crown dari lem ini patah. Satukan pada bentuk lingkaran. Lemnya di bagian tengah dulu ya. Cukup sedikit lem seperti ini, sudah nempel-pel kok. Lanjut, beri cat semprot. Semprot sini, semprot sana.